Yr wythnos yma, awd I Mharis i'r Petit Moulin, gwesty anhygoel wedi gynllunio gan y cynllunydd ffasiwn Christian Lacroix. Yn Talacharn, yng nghanol y Gwestai'r, darganfyddwn westy moethus yn Hurst House, ond yn gyntaf, am brofiad arallfydol awn I Ne Affrica I La Résidence. Croeso I Peder Wal. Mae La Résidence yn llechu yng nghanol y mynyddoedd a'r gwynllanoedd tu allan I bentre Franz Hook, nid nepell o ddinas Cape Town. Liz a Phil Bidden yw'r perchnogion, a gafodd y gwesty ei adeiladu gan gwmni y pensaer Michael Dole. Wel, dyma'r olygfa sy'n eich gwynebu chi wrth I chi gyrraedd La Résidence. Ac ymlaen I mae yna bwll dŵr a sŵn dŵr byrlymus. Dyma'r sŵn sy'n eich croesawu chi. As yr un sŵn yn mynd I orfodi chi ymlacio'n fwy na'r sŵn yna wy'n credu. O safbwynt cynllun yr adeilad, mae'n adeilad gymharol fodern. Ac mae e wedi orffen yn y lliw coch terracotta hyfryd yma. Gewch chi ddim cymar gwell, dwi'n credu, i'r lliw gwyrdd yma lle tu ôl I mi ym mhob man. Style, felly, Cape Dutch maen nhw'n galw e. Mae e'n cyd-fynd gyda gweddill yr adeiladau yn y cwm yma a adeiladwyd gan yr ymsefydlwyr cynta a ddath o'r Iseldiroedd ac o Ffrainc. Wedi defnyddio'r gair gwrthgyferbyniad a sawl achlysur, ond nhw ddim yn credu bod gen I hawl I wneud mewn gwirionedd. Achos, os a ddim byd na'ch paratoi chi tu allan I ysblander yr oddi mewn. Mae yna gilt ar y drychau I gyd, mae yna gerfluniau am pob twll a chornel yma. Yr hyfdra o gyfuno nenfod mor amrwd gyda chandeliers anferth bendigedig yma a'r erwa o farmor du a gwyn ym mhob man. Ac o dan y chandelier wedyn, mae yna ford gron bron yn bod yn atsain o'r un siap mewn gwirionedd yn torri ar y gwagle yma rhwng y drws a'r drws yma sy'n arwen I allan i'r pwll nofio a'r panorama hyfryd dros y gwynllanoedd yna. Wel, beth yw'r argraffiadau cyntaf di dylia? O, mae'n deimlad breuddwydol iawn. Mae'n does reit romantis pam ti'n cerdded I fewn. Mae'n darod I mae'r ffordd maen nhw wedi addurno'r lle yn gyfansoddiad romantis iawn. Ac ti'n gweld y ffordd, maen nhw wedi rhannu'r cyntedd mewn ffordd. Un ochr mae gen ti'r teimlad reit merchetaidd romantis yma efo'r carpedi Persian. Ac yr ochr arall mae gen ti'r marmor check, ti'n modd ar celfi fwy swmpus, coch, fwy brenhinol regal mewn ffordd. Ie. Yeah. Oes na unrhyw nodwedd yn y stafell fawr na, a wy'n credu bod fi'n gwybod beth yw e, sydd yn mynd I danio'n dyddychymig, dwi'n fwy na unrhyw'n arall? Wel, mae'r chandelier enfawr na sy'n mynd y sylw dyn, dydy, a dim jyst un ond nhw. Mae yna 4, 5, 6 ond nhw. A mae'n hyfryd y dydy ti'n gweld y manylion yn fod I cael ei wneud o llaw. Yeah. Mae'n arbennig, yn dydy. Ond oes yr yw elfen hefyd bod yr un chandelier fawr na yn y cyntedd yn rhif awr i'r gwagle? Wel, dwi'n meddwl mae cynllun yn gweithio pam ti'n chwarae hefo mesuriadau a meintiau gwahanol a'r ffaith bod o mor fawr sydd yn wneud y lle dimlo mor odidog, yn dydy. Ni'n camu allan nawr o brif gorff y gwesty. Trwy un o'r amryw o ddrysau, mae yna gymaint ohonyn nhw. Mae'n anodd iawn dirnad pynio chi mewn neu mas ar y degau, ond ni'n mas ar y foment. Ac ni'n dylawr y grisiau marmor yma fan hyn i'r llawr du a gwyn hyfryd mae'n meddwl eto. Mae'r nenod yn yr ardal yma yn llyfn yn wahanol iawn I fel mae yn y gwesty. Ac felly, be mae hynny'n greu mewn gwirionedd yw rhywbeth o dwnnel sy'n gwahodd yr awel I mewn. A gan bod codi o un ardal I ardal arall mor flinderog ar y degau, mi allwch chi orwedd ar y gweliau yma sydd wedi dotio gwmpas yr adeilad a gymryd nhw 40 winks bach. Ond un beth sy'n sicr, os ymod ble roi'ch eich pen ôl, fydd yr olygfa yn werth I edrych yn yma.
Mae yna deimlad mwy cyfoes i'r stafell mae rhyw ffordd, ynddo se? Wel, mae'n deimlad gwbl wahanol efo'r gweddill y gwesty. Mae yna deimlad fwy egniol a bywyd yn yr ystafell yma. A dwi'n credu efo'r lliw mae maen nhw wedi ddefnyddio. Mae'n dod â rhyw hwyl fewn i'r ystafell. Ac mae'r lliwiau mae'n cystadlu'n erbyn i gilydd. Mae gen ti'r leima fan hyn, gyferbyn a'r pinc poeth yma. A'r chaise long sy'n mynd y sylw, di ma'n e. Mae'n lot o fywyd yma, does? Fel cynllunydd, fydde ti beth yn neud yna, fydde ti? Wel, swn i'n trio, ond ddim yn aml iawn ti'n gallu gweld o'n gweithio, heb iddo fo fynd yn ormod ac yn drwm iawn. Ond dwi'n meddwl y gwahanol raddau o'r leima maen nhw wedi ddefnyddio'n gynnil iawn, gyferbyn ar walydd plaster noeth. Mae'n gweithio, mae yn ysgan, dydy. Ydy. Ond pam ti'n edrych ar ai pethau, i ti'n moyn rhoi slap iddyn nhw? Ti'n meddwl o'r pink yna fyna, mae yna ddau fath gwahanol o bink dros eser gwyrdd, ti'n meddwl pam bod hwnna'n gweithio? Mae'n hyder yma, does. Mae'n reitem camp a glam yn yr un ffordd, yn dydy. Ac os neud o'n neud o'n iawn. Oes yna deimlad falle bod nhw wedi ymestyn y brif cynllunio fan hyn, felly? Dwi'n teimlo fel drwy'r gwesty i gyd, mae'n thema mynd ymlaen. A'r thema ydy bod bob peth yn gain iawn a wedi cael ei ddewis am reswm. Ac yn fan hyn, wrach y beth sy'n mynisilo ydy'r ffaith bod yna wead gwahanol yn bob man. Mae gen ti'r gwthban yma efo bach o blu arno fo, mae gen ti'r silc a'r lliwiau llachar yn fan'na. Fath a losi mewn ffordd, os ti'n gallu bita fo, os ti'n gwneud. Ac wrach, yn rhannau eraill o'r gwesty, mae'r lliwiau yn fwy meddwl at y gilydd. Enw'r stafell yma yw ystafell Maharani. Falle oherwydd bod yna ddau faharen tu allan i'r drws. Ond dwi'n credu bod yn cyfeirio at India. Sicr mae'r fwyaf o'r celfi yn dod o India. Ond mae'n teimlo fel tai rhywun o India wedi treulio peth amser yn China cyn setlo yn Ffrainc. Achos mae yna ddarnau o gelfi o bob rhan o'r byd yma mewn gwirionedd. Dyma'r darnau Ffrenig, wrth gwrs, a beth sy'n neud nhw wahanol yw bod nhw'n sgrichian ynddyn nhw. A'r lliw melyn y mor gyfoethog a'r coch yma yn union yr un peth. Ac os awn ni draw i ddiwedd y gwely, mae'r lliwiau yna yn cael ei adlewyrchu yn y celfi fan hyn, ar defnyddiau, ar y soffa, er enghraifft, a'r gwely bendigedig mae sy'n bron fel gorseddfainc mewn gwirionedd. Mae wedi codi fyny ar risiau o farmor gwyn. Mae'n rhoi rhyw deimlad brenhinol i chi, wy'n credu, yn dweud? Ac mae'r penfwrdd yn hyn wedi greu allan o frodwaith o'r ddeunawfed ganrif. Mae y gyd yn gyfuniad hyfryd. Dwi'n credu beth darodd fi pan greiddo ni yma oedd y ffaith bod yna ddim derbynfa. Sut wneud ti deimlo fel bod ti'n cael dy ohodd mynd i di rhywun bron o bod, yn dweud? Yndi, mae'r casgliad o bethau reit personol sydd wedi cael ei ddewis i roi fewn i'r gwesty yn ychwanegu at hynny. Yeah. Bron ti'n dweud bod perchenog y lle wedi mynd ar daith i roi'r peth yma at ei gilydd sy'n digwydd yn naturiol iawn, dydy? Ydy, mae, achos mae'r celfi yn edrych fel tynna wastad wedi bod na rhyw ffordd, nhw. Yndi, a bron ti'n dweud bod y lle ddim wedi cael ei gynllunio bod wedi ddigwydd dros rhyw dreigl amser.
Degodwyd yr adeilad yma tu ôl i mi ar ddechrau'r ail ganrif ar bymtheg, fel siop fara, a drws nesaf lawr fyna fel caffe i ystafellau gwely uwch i benna. A dyna fel fi oedd hi tan rhyw 6 mlynedd yn ôl pan gaewyd y boulanger i fan hyn, ac fe unwyd y ddau adeilad yma i greu hotel du Petit Moulin. Ond mae yna reswm da iawn pam ni yma. Un ni'n cael mynediad i'r Petit Moulin trwy'r hen boulanger i fan hyn, fel ni'n gweud yn Llandeilo, yr hen siop fara. Mae tu mewn yr siop yma yn union rhyw peth nawr ag oedd a pan gaewyd y lle rhyw 6 mlynedd yn ôl. Mae'r nenfod wedi beintio i gyd, mae'n baneli wedi peintio gyda lluniau o gefn gwlad. A mae'r fain cyd yn oed yn union un lle ag oedd pan oedd yn siop fara. Pan oedd Victor Hugo, wrth gwrs yr awdur enwog Hunchback of Notre Dame, yn yma i brynu i grasons blynyddoedd maith yn ôl. Ond dim ond hanner y stori yw'r hanes. Achos beth sydd yn gwneud y gwesty mewn wahanol yw fod wedi cael ei gynllunio yn llwyr gan gynllunydd ffasiwn Ffrenig enwog, yr enw Christian Lacroix. A mae bob un o'r ddwy stafell wely ar bymtheg yn cynnwys creadigaethau unigol ac unigryw. Lawr fydd un yn y bar wedyn, mae yna gasgliad o gelfi. Byddwch chi ddim yn disgwyl gweld yn yr un ardal mewn gwirionedd. Mae yna feinciau fan hyn a byrddau a cadeiriau o hen gaffi Ffrenig. Mae yna gasgliad o gadeiriau ar 60au, 70au, lliwiau llachar iawn, modern tu hwnt. Y bar pren mae fan hyn gyda'r top haearn. Yr wal gefna wedi addurno yn arddull peintiadau Mondrian o'r 30au, 40au. Gyda'i gilydd elfennau fyddwch chi ddim yn disgwyl ffindio o fewn yr un stafell, ond dyma'ch palet chi fan hyn, y clytwaith yma gan Christian Lacroix. Dyna beth sy'n rhoi'r hawl i chi gynnwys yr holl bethau yma, yr holl elfennau disbryd yma i gyd mewn un stafell. Cael rhyw fath o awgrym o gynlluniau Christian Lacroix o'r mannau cyhoeddus lawr star, ond dim ond fan hyn ni'n gweld ei waith ei hunain ar y wal, yn dyfa? Yndi, mae gen ti'r brasluniau yma sy'n ti'n tybio bod nhw wedi dod o'i sketchbook o, a mae gen ti'r teimlad o'r ti'n dod drwy'r gwesty bod ei hyder ond dod yn fwy ac yn fwy. Ti'n gweld i'r rhyddid yn ei waith o, a be mae o'n adnabyddus am wneud ydy cymysgu'r confensiwn a dy ddealltwriaethu o ddefnyddiau mewn ffordd ffraith iawn, sy'n ti'n disgwyl gweld cyrten a o gwmpas y ffenest, ond beth gen ti ydy'r rhyw boster neu rhyw brint hefyd sy'n ti'n disgwyl gweld fas ar y ford efo rhyw flodau, ond yn fama mae o'n 3D iawn a di brintio ar y wal. Ar y fath efo'r syniad bod y bathroom yn fwy sexy a seductive na'r ystafell wely. So mae o'n chwarae ar beth sy'n ti'n disgwyl i weld. Ydy'r ffaith bod Christian Lacroix yn gynllunydd ffasiwn yn gwneud yn fwy perthnasol felly i gynllunio mewnol? Wel, ti'n gweld yn aml iawn, mae bobl yn chwilio am y gwesty bwtic yma. Ond yn fan hyn, gan bod o'n gynllunydd cytiwr, sef y one-off, mae'r gwesty yma mae gen efo'r teimlad y bwtic yn does. A'r ffaith bod ti'n gweld i fanylion o'n mynd lot o sylw i fanylder a gen weithiau, so mae o'n gwisg ar ystafelloedd ac yn harddu nhw mewn ffordd sy'n ti'n neud i efo dillad. Fel cynllunydd, beth sydd wedi ysbrydoli ti heddi? Wel, dwi wrth y modd bod ti'n edrych i fewn ar waith Lacroix, beth sy'n ysbrydoli o'n bersonol. Yn ôl bob sôn, o'n i'n siarad fel perchennog, oedd hi'n deud bod Lacroix yn byw yn agos iawn i'r ardal. Ac oedd o'n pasio ar ei feic ac yn gweld bod nhw'n adnewyddu a bod nhw'n newid y popdi fewn i gwesty. A bod oedd yn fanna'r lle bod oedd hi'n penderfynu bod oes bod yn rhan o'r broses. Yeah. A bod oedd hi'n dwy'n perswad ar y perchnogion i adael o gynllunio. Okay. Dim bod angen lot o perswad, swn i'n meddwl. Meddwl i dda. Mae yna sôn yn dweud bod yn rwystredig yn yr ystyr bod oedd wedi dymuno bod yn gynllunydd setiau.
Oes, mae o'n brofiad dramatig iawn yn y ffordd mae o wedi cyfuno'r byd ffasiwn a'r theatr i ni droi o fewn i gynllun gwesty, dydy? Ydy, ydy. A mae wedi'i neud yn ffordd brwdfrydig iawn, yn dweud? Ti'n meddwl? Ynddi, ti'n teimlo yma. Orffen awn ni Hurst House tu allan i Talacharn yng Ngorllewin Cymru. Hen fferm dys wedi addasu yn westy moethus gan y cynllunydd Juliet de Valero Wills a'r perchenog Matthew Roberts. Pan wyt ti'n cerdded efo'r llwybr na i flaen y gwesty sef yr hen fferm di, mae yna rhyw gydbwysedd sioraidd yn pethau ni'r adeilad yn dosau. Ti'n disgwyl gweld rhywbeth o ffurf o ddi mewn. Ond unwaith e ti'n agor y drws, mae hwnna'n diflannu'n llwyr, achos os ddim wal ar ôl mae'n bron o bod, mae'n un gwagle mawr agored. Na, sa ddim byd yn dybaratoi di i'r steil o ti'n cael tu ôl y drws yna. Er bod yn edrych yn draddodadol iawn fel hen diffar, mae gen ti'r llitan mae dy groesawu di, a mae gen ti'r gwaith cerig yma, y noeth iawn. Mae'n steil a mae'n gasgliad o bethau eclectic iawn wedi cael ei roi hefo'i gilydd mewn ffordd chwythus. Pan adeiladau y tîm yn y ddebyg, oedd yna blaster ar y wal, ond oedd hi'n noethu'r waliau, mae yna llawer mwy o ddiddordeb yn y garreg yn dyset. Yndyn, a ti'n gweld efo rei o'r celfi modern maen nhw wedi ychwanegu rhyw pwff fan hyn a fan draw sydd yn yr un lliw ar wal. Felly mae yna undod a mae o'n anarferol iawn, dydy. Ie. Un peth sydd yn taro fi fwy na dim byd arall yw pan wyt ti'n agor y drws, wyt ti'n gwynebu dau ddrws caiedig arall. Wy ddim yn siŵr os na dyna'r croeso sydd angen yn y ti pan wyt ti'n dod mewn. Maen nhw wedi defnyddio'r un syniadau o gosod mae drysau o fewn waliau, so mae yna elfennau chwareus iawn yn y ffordd maen nhw'n ychwanegu addurn i'r strwythyr. Un i'n camu allan o brif gorff yr adeilad fan hyn nawr, heibio a thrwy sawl adwy. Mae yna rhyw gloc hian yn edrych fel te yn toddi fyna, fel rhywbeth allan o waith Salvador Dali o bosib. Yna ardal fwyta fach fyna, a gen i allan trwy'r wal gefn mewn i'r ystyniad newydd sydd yn cynnwys y bar bendigedig sgleiniog mae fyny a'i baneli gwyrdd a brown wedi goleuo o ddi mewn. A mae'r lliwiau yna yn adleisio'r lliwiau sydd yn y cadeiriau sy'n edrych ni hunain wedi dod o'r 50au i cynllun o liau. A thu ôl i'r boteli gwirodydd lliwgar yma, mae yna baneli gwydr gyda hanes mab enwog y pentre cyfagos yma, wrth gwrs, Dylan Thomas. Draw fyna, ardal arall i ymlacio mewn celfi lleder hyfryd o gwmpas y tân. Mae yna i dynod ardal i ymlacio tu allan, trwy'r ffenestri mewn fyny, trwy'r drysau, allan i'r ardd. Fel mae trwffaith, mae dyn yn cael teimlo, mae dim yn ymlacio i chi wedi gwneud yma. Dyma ni yn sefyll 1-4 yn y to, gyda'r golygfaith hyfryd mae allan dros y tir gwastad draw i'r môr yn y pen pellen a fyna. Ac mae yn goch iawn, yn dweud, mae'n ddychrynllid o goch mewn gwirionedd. Do, maen nhw wedi mynd amdan lliw yn fan hyn, a mae o'n oriog iawn, dydy. Mae o'n dwyll iawn i gymharu efo'r ardaloedd eraill yn y gwesty. Felly ti'n teimlo bod ti wedi credop yr adeilad, ac mae yna'n rhydedd rwsyd i fod yn yr ystafell yma ti'n gwerthfawrogi'r strwythyr y to a maen nhw wedi addurno fo gyda'r tri chandelier plastic yma. Felly mae yna teimlad fwy cyfoes yma i gymharu efo'r gorffeniadau eraill maen nhw wedi defnyddio yn y gwesty. Ie. Wyt ti'n meddwl bod yn gweithio? Wel,
mae o'n nwydus iawn, dydy. Mae o'r stafell yn andros o sexy yn y ffordd ti'n cael dy risio dy hun, ti'n dringo fyny gyrraedd yr ystafell arbennig yma. Felly mae'n creu argraff, reit trawiadol. Ydy, mae'n gweithio i fi, anyway. Fi'n credu byddwn ni'n ddigon hapus i aros yn y stafell yma mewn gwirionedd. Yn ymwneud â gen ti soffa mor gyffyrddus fan hyn, a'r teledu ffantastig yma. Mae'n y flan, dydw i. Ie, a'r gwely, fan e. Ie. Mae'n gweud y gwely. Dyma bod fi'n cyrraedd teledu ar zapper. Mae'r drysau mawr Morocaidd yma yn agor allan i'r gwagle bendigedig yma. Yndi, mae'n ystafell hyfryd i fita. Yndi, mae'n hir iawn a mae'r teimlad yn gwbl wahanol i beth sy'n gael yn y mannau cyhoeddus eraill. Mae'n glasurol iawn, dydy, yn y ffordd mae'r celf wedi gosod. Mae gen ti'r llwybr mae'n torri ar draws y gwagle. Ie. Yeah. Ond o'i wneithuriad, ti'n edrych yn yma, mae'r pren yma heb gael ei lyfnhau o gwbl. Mae'n edrych fel shed, yndi we? A mae o'n hi iawn yn y ffordd o'n nhw'n dicuddio dyn nhw'n hyd a di trin y pren sy'n gweld y bolltiau a'r ffordd mae'r strwythyr wedi cael ei roi at ei gilydd. Mae'r goleuadau mae'n hongian heb sied arnyn nhw. Felly mae o'n amrwd iawn sy'n gweithio efo'r cerig yma. Ond eto mae'r celfi yn newid hynny ac yn rhoi'r clasurol i ti. Ie. Beth yma fframa fan hyn wedyn? Mae hwnna'n edrych fel tefa'n fframio dim yn gwirionedd. Mae'n hyfryd, ti'n gwybod? Mae'n greu'r bendigedig, ond... Ti'n sylwi'n gyddol iawn, Aled. Ond na, dwi'n meddwl bod o'n bendigedig y ffaith bod nhw ymor hi eto. Mae'n fel bod nhw'n rhygodd rhyw drws allan o rhyw gartre rhywun, ond mae'n clymu fewn efo'r drysau y Morocaidd dyn ni wedi cerdded drwy nhw eisoes. Ond y ffaith mae nhw'n hongian i fyny, mae o'n ddoniol iawn, dydy? A ti'n meddwl beth sy'n mynd ymlaen efo'n e, ond mae'n ddigon i diddori, dydy? Sa'n di gofyn ti bigo un peth i ti licio am y lle yma, be fydda fe? Wel, dwi'n meddwl cydbwysedd o elfennau. So mae yna gasgled bendigedig o gelfi a pethau newydd, pethau chelf a chrefft. A'r teimlad hefyd, da ni'n debyg i fewn rhyw lolfa gwanheddwr, ond eto mae yna pethau fel shabby chic reit merchetedd. So mae'r anisgwyl yna a mae'n chwareus iawn a dyna beth dwi'n gwerthfawrogi fili. Ie. Yeah. Fi'n licio'r ffaith bod ti'n gallu gweld o'r bell, bod yng nghanol y tir gwastad yma i gyd fel seintwer bach yn y canol, a pan ti'n dod mewn trwy'r drws, ar ôl cael dy baratoi ar gyfer rhyw fath o di ffurfiol, mae'n gwbl wahanol, yn diwedd. A mae'r sioc yn rhywbeth pleserus iawn yn credu.